kafaranko assalamu alaikum ngal konton misri ya konton dola dino konto konton dola dito ngala tinto masbatala pardon ko kunu ni ba fulo fese ala masbatala saja ya tinto atamu ya lonko fofio mu ya lonka bamba kawje be miyola be kendi ya be simula be tara be na abe sona ya woto fonsa tinto ngajay woto bi fanam frenti na tare na kacha mu ya lonko kawo na tare yaron ko wuramu kanyo kondo dia kachamu na mu yaron ko sunta sunkarola kola wata badi ma malik sane to ni seke ko wasise tembelna be badal fana kondo na lamar be dawada na bismillah program moto be taranya ko ni shuro talanta ani fula to mun na sina saro diala bitumba mukya dran ba frase bismillah se badal fana kondo sebelum kata di atas pasal bela bakawa saya kau bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahilladzi hamida nafsahu qabla an yahmidahu alhamidun. Summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin. Nga ala jayi ka tentu manso men afanga folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alaihi wasallam kila men atale fisiyata ala la dafengo mume beti kasal wakila ma asikete salila ya nemati aske kisinin tankata nin junubi kafar dunia lakira watamirin kola badi muslimolu badi mo kendolu badi lamoyirla nyumalu ngal mume be konton muslimiya konton dirola famma jiyo konton dirola arjanna dingol la konton dirola ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kokundi sta commencé holle so kuma kokundi folo fe senyo misir mol konton dina konton dola dale kuma kawni mode bitu ma badal fana bismillah wato frente sita bitu mbafro se ko senna wala da jibe mu yaron ko be kacala mun nabi se mol fana nafa badum ba karolo kon tugo nyantale moko karoni ma oto bi momonde ben fe be kacala wala fana la bak koni sunkaro la konto di andal taka ka nyaminto ya nenga funti ngamun soto nga tala ne mo fana se na faso da koto se wa kile suto salo fana bardo abe ka soto jelto ikana ka koronto da manti e bitu seko bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alay malika baraka bake. Ya bunda ma jambi abunda kumma ya tabake. Tonya atele mu fenti meng ase hadama dingo sotondino alala nemo wala mu ke fansay alala katubi shirtu jannimbe dunna kono folo babalan sawane asakata baki ayela moy kafurin ita maliki sanema bayri tilingo bunda faye ma kuwonyin kono tilingi du wota Allah hajoti awa tumado fasikali fayda bati wa kammala ye bunda majam bunda me yalon ko alhamdulillah mbe murunna
ayo kanka sambanan ayo me yalon ko wala yitandiro ke nyin kar buñaari ngo men ba kono kar hormari men ba kono kayitandi ko a folota num mo folo dolle kan jannin akanantelu kan bar kumo kum fata damin ayo nyinto wolom nyinti tuma do fonsi silang alala jongoni silanta alala dorong ibe tubilale andu ni tubita tubo me yala be khalsari ala si dundi ala jonkendul kono ولم ينتبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أتلا هذا ما دون المليالونكو على الإيمانيات من ستلا كونغ سونغ فرلا يندي ألوكان كونغ فرلا يندي نيامي مو فلو لوكان meli sawata tilinyato tumado falsi silang alala jongo ka silang alala ka tubi ke fansay alama wala mu fenti men ka hadama du ngona fano dunya la kira woto almum be kala fansay lati fansayo kola almu alakela almu alayna fansayolu almu alay muta يا ربي بزاه سيد الوجود المصطفى المجتبى علم عليهم بكفو كان هوريا جونغل كونو يوم القيامة لولولا وكمل كيلا نيوما صلى الله عليه وسلم على لكيسو أنا لنيمو أباين ay ñim banje ni nata bukhari kono ibatar raji ni tata muslim ibatar raji kila ko luwolum ataka fansay alala riwaya do ya nati sinya keme ni nata muslim la riwaya to ibatar raji sinya taworula tili wo tili astaghfirullah kila ka te kawo bangele sinya keme inma sinya taworula sallallahu alayhi wa sallam kila me yalon ko man satalla ya dali ala kitab buñaari ngokono yaghfir laka allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara kila yemenke amam menke bang ala yam fata mume belale frem waka fansay ala la sinya keme luwolum say ñinin karobe je ntelu ñantam fansay la ala la sinya jalleti lokon pour ka kafaro ñinin masata labudu ka tubi ke barolito anin fokumolito ale halolito ñin karuba kono jannin karo ñin bendanna kam fansay ala la fa ala taala manso asiyam fakem mume beyin na ke kuolula na ke barolula ani na fokumulto tubu ila allahi tawbatan nasuha ka fansayo ke alala man satalla ko alali fansay nte man satalla kan fansay nyala membe ke nyi nyari woto wajibo le mu muslimo wato mume be kamurun alakan ke barolito fokumolito tumado bato masatalla siyamfa mume beyen momo ye yamfo soto doron fente yamfo koma namanke arjana dungleti ala talebe londin fengo mume be lade men nun tabang mellan kene mata man satalla ba mume be londin comme man satalla ya dali ala kitabu buñaari ngo kono sort lahzab kono
aw suratu ahzab kono la ako in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna allaha kana bikulli shay'in alima ala ko fewwo feŋ naali ye lan kenemandi baŋ ka ke kenama imma faali ye ke kullole kono ali ye nuguŋ ali siñil loŋ nte mansatalla mbe londin feŋo mume bee la le feŋ buka nuguŋ nte alama kebaaro to aniŋ fo kumo to ni naata suratu nisa'i ala aya 14 aniŋ kiliŋ hanin kabi ala ka daali hakkilimal le yeŋ muminolu yeŋ musilimolu yeŋ fasikeŋ yeŋ tagasi kuti ma'ana mira kuti janniŋ wo nimisaba luŋo be naala imari suwo luŋo ñiŋ isa beñoya niŋ baara kendo la isa ñaasi sila fanda ñumma la masatalla ya daali nko suratu nisa'i ala aya 14 aniŋ kiliŋ yawma izin yuwaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tasawwa bihim al-ard wala yaktumuna allaha hadisa masatalla ya daala ko yawma al-qiyama loluŋo ibe hadamadiŋo doolu jela mel ye loŋ i kafiriyata nuŋ duniya baluwo kono iman son ka tuubi ke fansay ala la ini wo kanta goleyani wo balaŋa le satarankeyata isina nimisa ba soto nimiso men sembo warata isinata ñinna yawmal qiyama mel ye ala soki ka kiila la yamaro ka tuje sallallahu alayhi wa sallam nin kuniŋo keta waato me isa fo ko tun koni nin noben teyeŋ hani banko ye temben nuŋ katarante kaŋ nkana wuli kalo ñiŋ koro siro dulato hani nto faŋ jaato kana sata jaŋ surtout kaŋ konti bo wamu nimiso kuma kaŋale ti me ye lon ko a warata baake bari mun kusi hadamadiŋo kanandino wala mu ñinti ke baara ñumma ka baara kendo ke ka tuubi ala taala man soye wo kamma wo tuubo ñiŋ i be limaniyala ala le la ye soŋ ala la kilimbaxaya la ye soŋ ka ala batu yena muruŋ ye fansay ala ma musilimo kana ñina wo ñama tilo mume be kabirin fano ye ke foye la ite me fansayino ala ma hani sinya tan kontola wo mu ñina baleti men sembo warata katu junubo soto a kalte sifa siyata jubero sa sindinoyma dala foro sa sindinoyma bulola baro sa sindinoyma shingula tamo sa sindinoyma dobe je suwo kalamuta dobe je ito kalamuta la miro fanan sa sindinoyma inna ba'da zanni ismu mira jawo dobe je junubolem wa kammala tulo sa sindinoyma islamo yiro keno kudola ayatara haramutale amam beteya isita junubo soto wakono woto wa kammala hadamadingo wato mume be ke fansay alama yeke jon nyumati yeke alala jon kendoti ibajala sikeyen khairoti dunya yawm al-qiyamah man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum azruhum inda rabbihim wala khawfu alayhim wala hum yahzanun momo limaniyata alala inata dankeneya isonta ilimaniyata yawmal qiyamah lolungula inata barola membe beteyare
joba sitarete marigi yen jome ngalon ko asembo warata imarigo bata andu itena silanya sotola ila balwoñin kono balwoñin kola la ta keleyen silanti andun ata keleyen fanan sunnuti sunno men ngalon ko asi kijo fara imma sike labanya jawoti woto wakamma hadama dum sije kanta bake kake barakendo kelati man satalla ya dalil ko tanga ko wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabu dhannati hum fiha qalidun mol mel ya le limaniya kola inata bara kendola wa bara kendo men ya bara ala ko wojo nyimmalu womo kendolu walla mu arjanna dun kewluti ibe arjanno sotola ila duniya bata kola isina khayro soto khayro men ngalon ka yirwata pasike yenda habati yekana kadun jahannam ibe kanala korosinya jawola isikana malaikol la nyinin kari jawola isikana malaikol la yagan katola isikana jahannama kimala janola isikana doyala yawmal qiyamah lolungula inin sewa inin khaira fegadun ila korda kono natelemu arjanno kordati barben kawa sabuno wala mu wallazina amanu mol mel yalon koy limaniya kola wa amilu salihati inata ka ku kendo bara ka bara kendo ke ku kende ke nyontala jannim mo balon na folo ko ya ku kendo ke la jannim mo kalon ifanga folo le kalon ko ngamen kete nga ku kendo le ke ku jawo ke la jannim mo kalon ko ya ku jawo le ke ifanga le folo kalon ko ngamen kete nga ku jawo le ke wa kammala ni barata bara kendola ala yawmo nyimmalu wa mo kendola e jayi ako ulaika ashabu zannati walla mu arjanna dun kewluti maana walla mu arjanna dun naluti walla tamu arjannati walla be sabatila arjanna kordal kono arjanna gadinol kono kafurin kuma dimala ani nemo men ngalo ata kuntula nemo men ngala ata banna mumeke hum fiha qalidun andon ni don tar janna kono be sabatila ji abebe dending hanin kabi kabara kendo bara kefan say alala hadama dingo wato mume be inyanta tarla fan sayo bundato ka ila joya yita alala ka alala alaya yita ala wato mume be la hanbi nun mba akumun kaccaka nun wato men wularon be nun tafsiro la nga bunda ma je nko hadama dingo ni tebe laari suto la dula be tenkunta ila bungo be dibiring mana yelampo fa yela be tenkunding ibe nyaala ni e mira baake duniya be wo tenkungo mento hadama dingo dula be dering wotumo ila hakili mira ya ni ayatara be nafala abuka femma na manke alati ala damma ya hakilo kawlema ni hakilo ya alama je murun ala kanje ye tubi nyala ya ala dani ya wosi ala yen ila ke kuwolula ila fokumolito yemel kalamuta emamel kalamuta ka yitandiro ke ala la puru amasatalla yan feyen wotembo ala be londing ita hadama dingula ibo dibo men kono ala le be jeri nyela katu fembuka ala mura jamano buka ala taala man so mura de etale be dibo kono bar ala wote dibo kono etale katara koyo kono eta misali nola ala tenten ngabe koyo le kono imabe dibo le kono ha ni fembuka ala mura koyo nin dibo mume be ala le yada
ala e femmen dawo mamarano alala da fen kilimbu kamarano wala woto kameta hada madimo wato kono isi fansai alala fansai nyala membe ke nyinyari ka daniro kenin mansatallala nemola wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydiyakum ila tahallukati wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin andu ita hada madingo isi bara kendo ke wokola yeke mo kendo ti yeke fondi sirewti fondi sire ya manke nyin doronti ko be na fulo le bondi la doro yadi nin na fulo te bulu kuma kan kendo be bulu isi keno fondi sireti yakuma kendo fo mo holiyen men simol nafano imma hanin kabi iskeno badin chokilati yela samato dung e ka futa badingulu ma ke choki imma isinyolu e kata e kadu ikan e ke temolu e ke nyinyandi imma korda kilongo kono imma korda dandangolla e ka futema khairola ka khairo sabatindi ini tema nyembe mu ku kendoleti men aka hadamadungo ma koino asimo ma koino yomal qiyamah lolungula lungo men nakki jolbe tela hakilol be tila kija farola maslangala fengola inene majo maana nene majo jela ibe fenne jela wolum inene mammenje wala mu nene majoti mannin kol ka fo sando kono nene majo fano nanga jube wala ka fara nene majo fano nanga jube wala ka fara wa kammala e kata fenne je memu ite nene majoti inene mammenje janni wolungo benala ayna ke mari bulu nimi sabate nimi somen eta ajaranola eta murunnola dunya balwo kono pour ko nimi sonyin ka ku ko tankeno membe ikanandinola nimi sonyinna jannalu be sila isi tobi ye fansai mansatallaka wa minan nasi man dolbe mol kono hadama dingli kono alako dolbe hadama dingli kono yasri nafsahu wal ke fanjato sanne kay boy fanga jato to ke jato di jonna alala ittiqaa mardatillahi alala dunyo nyino kamma ala nyino kamma barakendoto ala nyino kamma kuma kan kendoto ala nyino kamma nganne kendoto ala nyino kamma famma jioto ite fawarala ite nganne jawyala ite hasdiyala ite mesayala ite monenna ite motorala ite bulala mogono ma ke ikusonso manam ke kiskisi katara bulari mono ma chon nam ala kulha ka hadama dingo kabula hadama dingo no ma chon iba kiskisila laban aka konnante yala wulwal tema aka konnante ya jawbala wulwal tema mo kende daji koti woto wa kammala wa marigi ka fanjato di jonna ala taala mansa wallahu raufun bil ibad alamu yanfa man soleti adun ala la nemo warata katari ala jongol kan mo kende daji kante kabula hadama dinginoma wato mume be ibe mogo kiskisila itebe lorin andum yamo kiskisila baje jamaade je abe men kiskis kam bake ayingita la khairo memma nala ku kendo memma bu ko fode ala masibo nala mistake kuolu men ay wodi ja nyaala ka wolle sata yaaja hadama dingi be hadama dingi jawo mu wolati hadama dingi me yalo atela diamu wodiamu atela kuma kawo kuma kan anyon hadama dingi hakkoto abukala kendo fona man kala masibo doronti adubi wadaji ko be siyari bake ha binte kendo li meli long ila kuoto nimbe sile ko ma mbela kumolu satala nta sonna wo kendo fala nyin kamma mogol kanta nyanyeto maana ka nyanyeto wala mu mogol kante bunya ka kayla kuo kidimandi sa nyene be diyalante doron nyela ku kurungol sata membe mogolu tendileto tegendileto ka tegeto maana ka jutuila membe hadama dingulu jutundilela bar ningela kendo sata dome mutanun kunun bi wobe mutalale bar madama mbela janguma dammale sata kan doye mutanun kunun bi wobe tegeleto le bi nyine be siyarin duniya kono bi
nte wat jamala nkafo a femba sembo fambe waralin damen wala mo karanna kunda a sembo fambe waralin woto bakal bi nda saje bi bi malik sane bi alhamdulillah mo kendolem aka kuma kendole fo andum njikita ko aka bara kendo ke wanyale duniya be ba fala malik be mogol na fala duniya kono ngata si karala atel ko maliki men lamoy fe malo maliki be tenne asaita be tenne mbe tinyala mbe kada fina sini ndo sila kuma kendo do moy ayakara e kole alako kilako sallallahu alaihi wasallam ete men kabiri ya bonda atayeta la kuma jawo men moy nun kunu aba sabula wa alako kilako bi men amurunta kawasayin kam moy abe jutula wa alako kilako nyinna kunun sababu kamala kunun men ayela kuma jawo men moy ñi mukkuleti me yalon ko hadamadi ya daji ko kono amanke mo kende daji kati ha wala nambe tubo dulala noma ka je bula ka tubi bi duniya la chabo be karanna la bulu itanata karan ya nasiyona duniya la chabo be wala bulu itale yalon ya arabic la karambang itale yalon ya angale la karambang itale yalon ya français la karambang ya espagnol la karambang ya india la karambang manam china ya fen karanta bi duniya la chabo be nyilla bulu nyilla kanyo sitino kanyo kosong nyilla kanyo firino kanyo firindi nyilla sa sabuno bi duniya khairo ya sabatino nyilla sa sabuno bi khairo la sabati baliya duniya kono woto memmu muna fangoti je anin nyanta ka bula silo men no maje men sin nafano kay tandirike nyolambe kanala nyaadi le alkiyama lolumula ha nyanta kanala nyaadi alkiyama nyina kumata ndal nyanta ka kana nyaadi nim maliki yalon bi yakub beta kan nyamen na tanya nyimman ben akata bangay be yakub bondino la watanya kan nyamen ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatan hasana amanke ni benalan kan sonkole la amanke benan kan ne kan kadafi amanke benan kan ne kan doya amanke benan kan ne kan nen iben kiliri nya nyummale la famma jiyo be men kono kuma kendo ba kono akumo be la kurin alala kuoto me yalon ko kumo me ye sensoto ay nafa soto hadamadi samirano isitata soto no akono ni diamu ta hadamadi ye wonyama wo diamu nyala ibaje la be la moylale andum asi tombondiro keno ila kuma kan kono as keno ay nafati han al bahyumo han beyango na sangarata ilafta kamota ikamuneke ikanene hanani nimbe yaga be sangarli inindo ko nata kan wonyama abalo nan nata kan kenola hanna tara domoro le be bulo kono afato domoro le afana be bendunna yinin juso membe na kan be bendunna wo santon ko la ayatara ilana fa bate bulu wana fanyi ni maja fotala hake ilana nya alila kumanya ha nabila musa alayhi salatu wassalam wato men abita kan fir'aunu kan manyina tubo bundala dem be jele kono comme kumole ka fanu kacha ni ba kono alqur'anu atabe wonyalama muslimi ya fanga wonyale ni bunda men muta aka bunda jamale farafare nyaato nabila musa alayhi salatu wassalam tembo men ala ya kinum fir'aunu kan ala ka eleysi famma jiyaye isale beta kan nyani ye kuma nyala membe sono yare nyin kamma sila moyi imma ye silan alala katun folo alifalem fulan jango nyaton kolem saban jango jamaati olem nanin jango abe tembo mento bi fengol le bata nyinin kan barata te fen nyinin kan ni ko be diamu la e diamu nyala mennin doya kumo benala ate sonne la moyla hanala na faale beje
bari ni diya mutaye famma jiyo kumo kono ay famma jiyo suute ila al haloto anila kuma nyato abela moylale wala moyro nyin kono ebe kuma do fola e mennata jikobe benna men manke daji ka sobeti bar kuma nyala la kunya sabula na yela moy jela ba hakilo falinna yaje karanna nyaawo nya karanna sifa wa sifa nyino mu bulu nyati men nyanta kala karanna la tagaram buloti ibajele benta du sifa ma ko ila baki ha ibajele mbela moyro kenola mbe fahamo sotonola abe nin alata nyim bulun kan nganne kiliya kan ayatara foro la membe foro la abe foro ke kan nyine dalilo kamma ko fombe sikana ka arjanna soto ni wo mu nganne uti doron membe siso kono ni kumata da ka meyitandi siso la kuma kan da ka funtindile kabirindi ya munyato alhalo ke nyato ni wo nganne ole be sonde mew kono doron ibe kumala doron mo woli balon na ko ibe men sata kan wole be sonde mew nyin kono sonde mewla khalaso wole funtita diga mu nya kono la ibaje la la moyri lalu be khayro sotola ite for la fanam be hero sotola ali bebe murun na ali yena sila kilingo kan nganne kilingo kan kam murun ala taala masokan kayro siji as konnante ya bay as hasdi ya bay as nyo bayindo bula bondin tema as sinyo ya jawya bondin tema sina ya jawya sabondin tema badin jawya sabondin tema imaje korda doli beje bi isudun korda doli kono la singiri sabanani beje bakilin fakilin wolu korda kilin kono asatara do beje wo korda kilin kono akilin suwo korda be balundinole barhani atakeno la nyin kammala ka famma jiyo ke nyoyen wala da sataje ay bembali ya wulu bar nin tembo men al beye famma jiyo soto wa atu kullu dhi haqqin haqqahu momo yem bela palaso diala nteyete maliki lodula dila nyela palaso dila baba lan sawa na mantili nyawonya bar ngala palaso diala ha ye bajalam ba keno lale e ko mun e man lawol telefo ha aha e bajalam ba keno lale jebette mbe sino la mbe kunno la fanam aka waro bondi hadama dingi sonde me o konole waro aka bondi ni hadama dingo ni waro bota mo sonde me o kono doron ini nyong hadama dingulu ka kenole bar ni waro kronikta manam waro dunta siso kono siso kuliyata asikata santo doron aka sinyo ya kuyale aka kafunyo ya kuya aka tanyo ya kuya aka badi ya kuya aka kukenyo ya kuya ali dammari tema allabanga kanake muneti wala mu janjango nin janjanga nata konnante ya benala hasdiya benala albe jutula nyola na albe jututa nyola albe ka khayra kanu nyoye na man khayra kanu nyoye sila bitum alla ko be ko dita nyola sila sa tuma jumale atale be nyoko sabano la aliyeke ku kilinti fale nyo sabano aliye kambe no ka benno nganne kili yakan aliye tubino albe arjano so be tubile nyadi ntani tebe lori nyobala ni ka salmi sir kilin jaman kilin nsin kono ndingil be nakiri nyobala mbeba fala nyola Allahu akbar nsalitam pareta nga duwa nyumaluke ngo duwa be kem pareta nga bulolu di nyola mfunditana banta mbe kacala mbe jelala nyoyen ayatara nyina nganne obete ite sonde me kono ndala korda ite nyina nganne obenta fanan sonde me kono la luwolu nkeje sadada nola nga fen duwaje ata sibiro tala banko to nasi sele anani aduwata jabila aduwata ta dauda yawma la yanfa'u mal yawma la yanfa'u mal wala banuna illa man atallaha biqalbin salim
ha imajal kiyama lolu ngo alako momo hadamadi wa hadamadin yawma la yanfa'u malu yena fulo soto nyaawo nyama al kiyama ni ma ka ala kuwo to imam badingul fasa imam signol ma koy imam fuwarol ma koy imam ala la dino fasa je imam dino so sembola je la yanfa'u malu wala banuna idingo fanante ina fala je dingo men imam ala yitala imam daji ka kendo dundiyato ima sabatindino dino kan yenya ka siyala yabula je illa man atallaha biqalbin salim fa hadama dingo me yale ni nganne saniya bina la yawmal qiyamah wa nganne kendo men ni nata je wala be ta nafala adi be nganne kendo sotola doron e be la nafulo dundula lonna e be nganne kendo sotola doron e be dingo kulula e be duniya yitalala e be alkiyama yitalala e be ala yitalala e be gaso yitalala e be khayro yitalala nganne saniya la kanyim beno e bajele take fansai ala la nyami e be la fila fanan adama dingo mume be yake mogoti meliyalan ko e be fansai la ala taala mansola wanyama woto fansayo bunda je kumma ya tabake nsaka tabake hanin kabi be tubola bunda le to ya ja ni sa man dunga akono fang folo ko men be sartol le natikan meliyalan ko wolu nyanta kelale abe sa hadama dingo ma ko ino tubo kono abe ngake ngane kilingoti tukare muslimiya dino ni ajala bala fa warata anemo warata ka kairo kanu nyoyelum e kairo kanu nyam fana kan ha la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li aqihi ma yuhibbu li nafsihi kila kal do kilinta kala mu'mina kendoti al do kilinta kala limani ya jonti al do kilinta ala sotola al do kilinta kala mo kendoti fo ayatara e kamen kanu ifayen yo nyongo kanu itanoye e ka khayro men kanu ite fankunye wonyon khayro kanu inyongoye madama ninyin dun tan tema doron mbenemo sotola mbe nyatota sotola mbe kunna dia sotola tubu ila allahi tawbatan nasuha mbe jele ha kam fansay alala fansay nyala membe kenyi nyari ngamurun alakan ka daji ko lu falin ngamuru alakan la ilaha illallah muhammad ala maliki lumbena sila hadamadingo ibadingolu iterolu ikukenyolu iwulunyolu dandulale bela ni futata wo dandulato ela kuma be fambulu ela kuma be fambulu de na ya tarete ka khairo dorone mira mogolien e ka khairo dorone fanam bara andi ke famurundi alakan wato be wolunga be na fala nin ayatara ete ka tanole mira mogolien e ka ma sibo le mire nyon hadama dingulien ete ka tulama sibo dorone kela ni futate dandula to woli be ni misala ni misajagu ni miso men ngalon ko adde bonola ate bannola ibala jato balala ate bannola ibala jato bala ate bannola sonde me kono ate bannole ta hadama dingi yen foyta e kasara to janni wo bebe kela tubu ila allahi tawbatan nasuha baranga kumo kumuta min to an sambe aya killing le kono de la'allakum tattaquna tuma do farsi silan alala mbenyim bunda fulo nyine kono nyum kuma kan fulo le kono la'allakum tattaqun ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun atala hadama dingolu ngasungo farla yandi yal ka tele melu limaniyata kwa komen nga farla ya mo folol kan nyamin tuma do falsike ala nya silannati ala nya silanna wala katubi ala nya silanna wala katubi ni ya mai be tubi lan koy silanta ala ni ya je be tubi lan koy kay mira alkiyama ni ya je be tubi le kay mire la banyana ni ya je be tubi lan koy sonta ala male ni ya je be tubi la idan kene ya tan nyinna ko kuni be kelale bar ni mo limani ya ni wo dan kene ya soto doron ite sonne fan sayda alama adi to tubi la wa kamma tubole hadama dungu nafa nko kila nyuma sallallahu alaihi wasallam kila ka tubile
ka fansay alala wato mume bela fansay nyala membe ke nyi nyari luwolun sinya kebe sai ntelbe mun tole ntelbe mun ku kunna salan tilo ko non tel si wakili fano ye ke katabula fo tilo ye boy fo suwo ye ku ni kaccata jang nin tilo futatema ale nyor jana tilo ye sima ye kata jana ye ta do ya jana ye bo woto e be dulade be yara yaranna e be kacca ken samula me yalon ko ate niya be kaf nyoma tinew memba kono atinen tay yale warata dina tinoti sai watu jumale mu ete fansa yo kala alala wotilo mu mebe astaghfirullah asinyata ngafanga ma keno annabiyo mo men fisiyata iteti ala ya tele kanu iteti ala ya tele kine tekan ala qur'ano jigindiya kan ala ya barakandi ay qur'ano barakandi ay baraka fenjindi baraka fenkan ay baraka fenjindi baraka fenkan baraka la baraka kan ala ya kanu ya ala to fo dawoda ibato la la kanne hanni be dunda muslimiya kono ita danna ala tola ma to sata wala muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ko dawoda la ilaha illa allah fo ya fo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fesi wala je woto wo kamma wa muhammadu ko fansayo ke alama ita be mun ku kunna sila ita buka tan fan keno ita mu wan keno la surtout keme nimbi ya keno sinyatan sinin hanifen sinin gende lulu sinin nin ko kili sai ita bo men beke ka wonyama Allahu akbar akaba ku yata bake alin muru kan fan sai alama hadamadin ye fan kenya lon ye fallon ne fana janni mo holu kete long ita fanga ya lon ne ke mu jonti hadamadin kanata fanan foka jigilante kafa ningam fansay alama alata yam falani hani de andung hadamadin o ikane nyaatili nyong hadamadin la fanan kafo kar kankar kunda kare na tubita ala taala tubo mutala e manki alat eta man tara tubo mutakan eta man tara yam fakam moye nabila ibrahim alayhi salatu wassalam luntanga donata kannu anin ala dolo kabolu dolo batolu bedandi ngala kabirin kebañi nata futatama ana ño konton ako ibrahim ya kay nata kana tare fe jang jannin tili dantan ibrahim kay ko alayhi salatu wassalam qalilullah aw qalilur rahman ala teri akayete e kaju e kadafe e kamum fenne batu aka enten ka jalang le batu aka mum felbe balaten aka en nadolo keran lem ibrahim kay ko ndani mota sabatinola da songo me yala nga abuka ala batu ntaka mem batu madama ito batula isbon na korda kono keba muruta aya ko di kata atata fajam fata kilomita kilin kontola masata laye jibril ki nabila ibrahim kan akay tay ye ibrahim nyinin kanyi ay nanyi hadama dingo mem bay atale ya da fontale ya da kilin fulan jango abe nyin jalam bato menna anabe dolo mingi menna abake kan ibrahim abake kan atale la bang fa abake kan ta alalala fo ayatara nyin hadama dingo nyin men ay nyin men bay alabanya kenya ay fellonga kono bang jibril nata ay wasindi ibrahim qalilur rahman ako jibril ya fa alayko ntubita ngam fansa yala mawo kalamuta nyin ala keybaro be laban nyamin mawolong ata alala ya da anda be jalambato menna abake kan ata alala soko kamba nabila ibrahim nata na wuli kataka fondinke wonyin ka bayindi aya bayindi fayaje aya kumandi akay mun keta akay lafta ngatara nyokan na korda kono akay ibrahim ye bari te ente baylenu akay an hankay nge bayle ha akay yem bayla ka akay yem bayla ka an hankay akay nge baylenu bari ala taala manso wala ye jibril kinkan pour ngate noma
nga pour nga ay kuma kalle fonye me alon ko wala mu toñati wala mu sababoti pour ke murunda kaye jonga jibril kikan akay ala aha ala wala mu jumati akay men nga sangada ay banko da ay ente da ay ete da atele fengo be sotondi fengo be murunda atele kam akay entela kuoy jare ntaka dolole min nka jalanga batu ntala kuoy jare wala fo bala ay koy ji tekan ntala kuma kangale talanta bayo sabula akay kabo bila nga dolo haramu kabo bila nga jalambato haramu atubita amurunta alakan wakola anatana futu ay dinke woro wula sota be kita annabiyo moti mira futu ha sa jalambatu la bang jude dolo minna la bang jude kane nya telingi nyong hadama dingula ya fa ko nying ni nyim fata be ta jahannama le imma hani tubite la tubo ta mutala hani a fondin ke soto tanum kila la jamano la sallallahu alayhi wa sallam nafulutiya tabake barala nafulutiya ay nafulo soto nya menna aman seneya ala nafulu soto nya graw tabake ataka men kenu yalo seru nga folo nu njak Allahu akbar ataka men kenu numol fata itata ke bade akabatu foka foye janjang ayna ay furew nyum bondi ayala fano be bondi ya bala aya murundi ala din kokono ayta yo fano ta wafi karadola fato man kedan akawa kodole lallanyo kan fana flutiyata musfondin kewdo nata bam madina kabiru wo fatuta atata wala landidulat bari mennata ke abe masiboti nin ayatara musolem naye wo fano bondi ibala amitu wo nyama fay kafima fure ñemu jus jabale tede duniya isafo len tete nyinkela bar mota nyinkela hani isafo len tete nyinkela bar mota nyinkela ko mante de hani ñimus fondin kew nyin kabiru fatu ta madina lando keta fo mo gol janjante fitiro amurun takata al khabrutu aya wuri aya la fanol bondi ya bala anata kaka fama la moy lal si hakobo indi baka be safari nyamen ka sata wonyale wallahi apareta ka murundi ala dinko kono kum fayakun inma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun zul zalal wal ikram al jabbar al khaliq atale fengo beno ala fa antaqahu Allah alay furew nyin tiyamundi ako ya fazir ya adu wallah Allah tattaqillaha ay ita mo kurungo ita ala jawo akay ita silanna ala labang namo woli yanku isalitamma ya ala dani nyejudi bi kafarola yen say marioma inatam funtindi yentu uryanan bila kafnin kan kensen tuwonya fani tembala wokola kana koso tumbala koso kembala nsene yarin kola akay barimbe batula lungula yawma tubla sarair fama lahu min quwwati wala nasir lummen gullobo tolbe janjanna sembeto mola walum dabarte mola walum foni alay men kananda men sutura kay mbe batula walum fonnin kewnyil labanta ka jarjara silanga kun ani mborota rasna umar kan aba kumbo nyala men dimin tabaki sena umar kay kanan kijo kuntun kono akay moneketa ako sena umar ya kay ngakuke ntaka kuke nte daji ko mu kuti akay mamira hada madingo kabara wonyo sifala akay wona munti akay maluta ka foyen akay fanya dorom akay junu boni fa warata bakele bang akay la waro dang malo
aka yamira banku fata woro wulodum wala kuliya anin junubo ni tala miroto ni yela balance wala jombe kuliya la aka entala miroto na junubo le kuliya tati aka inde banko la made kafuri ni ber konkoluma aka hankay aka ni sam fata woro wulola kandum aka hankay hanin bi na miroto ndala junubo le kuliya tati aka woto ngata rasul kan sallallahu alaihi wasallam yata kuma kan ni satiji ay futata kila nyum mama kabirin fondin kewaye kuma kan yin sata kila ya sallallahu alaihi wasallam kila kaye ya mun daji kare ya mun barale ke ako kila enta daji ko nkamen ke nata ya ala dani nyen ala yam fanyen wala mun yinti ko nka furelle wuri nkela fanol wasi ninke lomu nke tuje wonyama nim musole mu mi bula wonyama man kafila kafima akay wala mun daji ko tide nko fanol mel wafu wala ko dindin wala ko parindin be mbulu ten wala en fenti yote say menna ta soto wolunti lola wo musfonnin ke wala lando nyin ko lala ha ana to kuma kenya sata kila kay sallallahu alaihi wasallam akay funti na bu ko no janning alala jusbo be boylan ni mu me be kanjang fonnin ke o funti ta dun ta wulo kono ka bulu fulola ko ngoto abe hurila abe ala danila mario yam fanyen kana faten ninyin junubo ala ninta tata lakhiraten lo lungula da fengo bebe bending dunya bebe bending wululalu lommolu namara fengolu na dimbayalu nterolu mo bebe loring yente konti bo nyinna dunya be nyala ala yam fanye jannu walungo be sila lo kuntili worowula bu ka domoro ke abu kemi fola banga tata sembo banta pour ka tagamano abayta banko kan ako mariji mbe danila bi hakki nabi kal mustafa al mustaba al hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ako ala nyedani ila annabi mola ko kamma ila suwandi jomba ila khair jomba muhammad sallallahu alaihi wasallam ala yam fanyen mario ni ayatare yam fatanyele ila annabi mo kibaru wala ko yam fatanyele na tara dum ita yam falanye may yam fanye kima jindin kannam be jandamen yen jani duniya jang yen kanande alkiyama la janola wonoto sedna jibril nata kila kan sallallahu alaihi wasallam akay fondin kew min bota jannum lokun kilin komanto ala ka yam fataye kila say bol bulay tata nyini ha kila sahabul bulay tata ka nyini kabiri yaje ya hawlo kono ya sikanan kanati ka domoro diala ka jiyol diala wotuma patata silam ka jiyol diala kila be jella barkabra kila je munya kandoron alon ko yam falem ha wotumo kila na ta fay sallallahu alaihi wasallam aka alaka yam fateye anata ke mo kende batay daji ko nyumbula feren ya mi rabbi tilo ni te yo kibaro mo hadama dingi men na kibaro to mbe mum femmira la e folo wala nyinti nyinkay na nyinkay jahannama doro ni hana tubi ta alata yam falama hada madi kana futa wo position o to mu alala kuleti hani kari tubi ta alata yam fala joyo fete jonga wo fete woto kamurun alakan kay fansay alama fansay nyaala membe ke nyaari wala ya hada madi wona fa alama ke yebunda la ma jantambi programme fula sabana ne tanyi bunda banno la de hana ni akono fana tabake tubo ka say alama mo kana song nyin karu yeta fa asna bo alala nak bare ni judu boye funti nyin karo kon ngakata nganna junu bolu be wurang ka jolong karo nyin naita barabe lala tubi nyala kam min seniyata nganne kili yakan ita ba fala alay wato wata ala yam fanyen yen nema a tare nganne kono ala kana yam fakariyen alma kana nema soto kalmu kare kana kairo soto alma kasarala almu masibo bayla kan alma kana hero soto ita be nyatilina alala ala yam fanyen ya kaira kenyen yen sutura yen tanka o ke no nyaali le ita ngani o mansenya o kola kila e fondin ke woni nyininka akay tembo menne ko khabro nyir wuri e ka fu rewli ke tara nyaadi le
doli be ji ke taramu ala hala sifale to akacha do anate ha pour ka ninka akayen ka kaba ku jamala je nyala de bo be mabula yala hadama de juso jata ima hadama de la juso ja ala ya misali berola na ta fako hadama de la juso ja fa tambita berola le qur'anot ako katum bero dol beje wol ka jolon nam ber konko ba dol beje kaje ber bay bonan santo ay bu sande bankoto min khasiyatillah ala nya salama sabla bero dol beje ka feten jio ka funti kono ka fara jio e funti ala akono la ber jaro kono ala nya salama kamala bara hadama dingo do beje isi suban qur'ano karannay yettilim bang ala to folaye ye fanike kila to folaye sallallahu alayhi wa sallama ama sonde me ujija noto saka ka fen dundiki wala ka fen bondiki hada bandi dol jiso jata de kila kay say sallallahu alaihi wasallam ika adama dingul ika dolu taranyadi de akay dolu be jede mbuka fani tarawul bala yara niyo dolu landi ye kodi kata malaikol kela fano wuranyela de akay doli be je nka tara wolu nyaabe tilindin nin tiliji karole la akay kanyin kalte sifa jamal leje sawanto dolla ni nyewuri ta kila ko sahabo lien sallallahu alaihi wasallam akoy alna tulolo de kaba kuola ani walada me yirwata ani maslam ba seko badum ala yam fata masaya bani kila bani kakani ha daji ka dolle fana ko wol fana sabu abena wo daji ko nyille sata kan janning imari be fala ni bo daji ka sifa kono isabula ni ma bule be kala wonyale wala na ko kawandi kuba kija fara kuba alna aliye la moy sabul nata jama ka sike la moy kila ko sallallahu alaihi wasallam akaye ika doni melije buka fani tarela ila dinko kon akaye wolle mo hadama dinglu timel yalon ko etan labal wo kono ina buka lahidi timmanti lahido innal ahada kana mas'ulan inda Allah lahido mu kubalete ala ba nyinin kala le yawmal qiyama mo men ka mo golu jigo wurang ngana ko e malik seninde laftale nyin ku kare ya kay nyendu kare ko nyino auto basati no problem ni wajiki bayeta wasini ngana kabiri yenje folo ye nyakuya mfuta doron koy ko malike kortanate ye kacca dunga ko to folo ngoy sa nyaare ko nyamo mumoti kabirin je mbekija faro men sotola waka fendole bondi tabala e ko nyako ntale ya fanunde bara ko nyimana benno ni wajiki tinya membe murula wajija faro nyinkan kabiri tebe futala ibe landile dinko ko ndo malaikol ke wuran e ka fano bondi bala freng adama de si hakilo to ku bat mo kana jigile yala jiko tinya moy jigile yati hadama dingo ning mo jigitela kana la jiko tinya ni miyano kuma kan nyumma fayen kuma kan kendo fayen men sa sonde me wolandi asonde me otenkundino men sa hakilo sabatindino isaje asi a hakilo nyin asi toro nyin bondino akan asni kuya nyin talak akan yakuma kendo fayen men ngalan sunnobe labannayen sewoti inyanta kawlake bari kana kuma kan fayen kuma kan men bala ni kuya lala ni kuya kan akaye nyindolu dum ikamen tara inyaka tara tilindin ning tiliji karola adu lando watola yamari nya tilindin ning tilibo karoma fangale kila ko sallallahu alaihi wasallam
ako wala mo hadama dinguti me yalon ko fanga be siare mbi bac men ngalon ate buka sonka sali niyaje sali la wato men alon molu ani wolle be nyoko kan imma mo walla kuole yabula ka sali bara fanga damma buka kere kera fayen ka wula fayen ka sali ka ngani ka sali ha mo fanga be siare mbi bac so amunda mo la salo ka sali mo ya bant alingata sali pura kilinga bo jama kono wo samadu ay wakila sali imma mo gol ba kunna sali wato yesi ayaje wol be wuli kebe sali jiwo mutakan afana nga wuli ay sali wo mo sifa wo bukanya tilin tilibola hadama dingil la kuole ka sabu akanya tilin tilibola idum mantara wo mo gol batu kan e ka alale batu e mantara wo mo batu kan e ka alale batu woto e bo alabato ñi menna kana ke mogol la kuo kan wo mogo sifa kote ka ko wollo mogol ti mel ya long e kela saliwato e kenya kasiyala alladhina hum an salatihim shahun wailun lil musallina alladhina hum an salatihim shahun yagan katobe salilayen surtout to man kuma salibalo yes salila bumbunta damen saka salibalo dun membuka salo ka wato la ka tulungala sali wato la wo bute ta damen yawmal qiyamah saka membuka salidun ye julobe menna julobe mo fula bela nyindo e kay janning 12 yenna julojo amajo 12 atanata fo tuma fan trima fan ayela julojo anin men ye bori la man soy jola nyindo na ta tuma fan kanejo ye kakan anin men borte la man soy jola du nyindo wona te jo tu andi kay 12 le nyantan jola atana te jo 2 o'clock ye ke wakan talan fula wato ye ke wakan men borta man son ke jodu ni waje yamire to kanate mo si je fana hakilitu murado si siya nyawonya maana doko si siya nyawonya ihajo si siya nyawonya ma nin saliwato sita ila saliwato ke wato di ita ta wato ti ita man ke wato ti de wato dia tumola barikatu saljulu jogo dorong ite siyo mume beke wolet fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun barsa mo yalan ko kasalo dukun ibga so ka salo ka wato la ka salo ni min salaf na non anin la salo ni fitiro ni safa asabe kontine wati kile ka be bumbu nyoka se ko sami ne salo lu mi melika wo bumbu ndiro ke nyoko kan wala dun ka taryani express wo o salo be ilaha illallah ni salgilu jola tara pareta lo ta salgulo kala mal amante jele tuti ko express wala tarata express no ko da allah akbar quran ka bas ko mo salo ke ha fo men tammi tawla fam iso do la fami hani allahu akbar imi asa hanino allah akbar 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 o munete allah akbar ko alade al qubaru kankan ko alamu kankan lata alamu kankan jo allahu akbar ala la warata amanke jato la warot sai ni telo qabaro dame ko dame allahu akbar ni odo tarabi alhamdulillah rabbil alamin mala me fa ko wote ka tay ta hayla fa kay ka fatiha la karawot e ba fatiha la bu jewonya akolo ko usasa ko lo ke manga jelote mo wol yoba tulu na dino la da la tale nin ayata ray ko somanda tala woro kun ay mogo tara jiati dan radio to bunda to jang dala skeme lulu saptu
ay momo tarjan kotake keme lulu sap 5 ay momo tarjan kotake keme lulu sap 7 o'clock ay momo tarjan keme lulu 8 o'clock ay momo tarjan keme lulu comme nga wato ñi fonna kangala ha e tala woro way momo tarjay dala keme lulu dila talam fula tilibulo ay momo tarjay keme lulu dila tala lulu wularo way momo tarjan keme lulu tala woro wularo futiro way momo tarjan ko take keme lulu talan say suto ay momo tarjan keme lulu wa mo jallati wule fula keme lulu ala mar ki amra doli be say la même dula jam mogol doli be say la ban ha e baade batulande Allahu akbar say nga jang kitim faye ba nkatala woro men fo mbe subale ma na tara duniya la keme lulo lo subate danna muna tinna do kula fang ni tabe do kula fang e be do kula dula tay bu kala fi tay mo yedan nin tay mo ka tu yidan be baylal wala la do ko tinya tay mo bu ke dan ete maliki fang mo bu ka sori tan kunkudun tungu me si sorol jama be la makanna ha jama be la mala ha mbola ma soro ni ko nga sori kunkudun tungu me si wala ya silan ni te mari gi yenyim be ka nyama pour nyim 500 ko kane dan c'est ko esano jam fo america apelo be la makan UK Bangkok Australia German Finland bari ala mbuka kumale la won ka fen fo membe saharin kol c'est tala karo bar membe kering ko wala fo ni mema kana ma bar membe kering ko wala fo membe kering ko joma fana ka fo ni la programme ka bo nyola anden te ni namoro mi la moro mi woto nimbe ko ka na tarike nde bimbe mo be la ma ga ko mema bolo fula saba enen baba bolo fula saba mal ke da dukare baba lan ke o ken to landi sai ga ma se ko wodula ni ngaje ko ndi je e ko wato ala mari e mari to sonna wolu wuli fula keme lulo ni yedam sa muna ne ka son farra sal lulo ni be ke te dam andi tabe ta baluka wala le yawmal qiyamah jando nyin 2500 ko nyin ameda o me danno pour isani mali boto fula sopno akono walla mali boto kilinga ni la dépense lu wolu itani wokaji wule fula keme lu wolu ya mere balu nyata benna ban aba sonu yalale sai renyi menke kan fe manyi lon fanan ko konko ba dole benarin kono ya ba dole benarin fenta ya ba dole benakan mogol be ta ma be la woto je banki be jele momo be fendundi kam banki nyintole ni futata doron e be la bukole landila yala banki bukole landila ha ni ala ne doro yela nomba jube etela amount bembe je yamra yata kat wala na ala ko min anfusikum ayati afala tatazakkarun kaba kul balla ko to falbu kamira sain sinin fang ta ziti bank jam wota ita trust bank ha ta yebitu ni wuli kiline kiye te italo wuli tankila wala wuli muwan kila wala wuli keme kila ko wali e membe le wuli kemo bondi kay ta wuli kilin tiyo fanan ko foye wuli keme bondi police be boje police be bondi nomba membe bula manke wuli keme la nombati wuli kilin nomba la be te bulu keme lulu nomba be do bulu keme nomba be do bulu wuli fula nomba be do bulu wuli keme fula nomba be do bulu atale be kanyan no dal ali kiyama be tenne bena la resito la kana ha ye koko nimbara ye membara ete la resito ni membe je e bete jola wolela e be wosikala kadi telela jom okay jom malik sane ha base ha okay ya jube sila itala baro moment yawadila ila baro amount kayanta memma ya rabbi ya rabbana mu alayoke wala mu arjannati alamo kelam beye kaba ko wol bem bulu jang pour yaje alqur'anu kacalem muslimi ya dinoni kacalem amanke boru wutoti hani ni be salike be fenne batu kam men warata
yamre be lola man sa nyatili le tani man sa fasa ali nyabe nyola ibe ski sin nganyala janna ibe habas la janna ibe tamada nganyala janna ibe la nafo bole kunto ba fenkela ibe ifanko bo sile ibe la don ko jindi le ba selendila e ba fale yamre te be kendia ifankos iba fale ite kama nyadi le fe bale ni president le be lori e sile te be lori sal gulo kan ibe habas la janna ibe ngaji la tenna ibe singli nganyala janna ibe tong nganyala janna na fo ta la kar killing la abe tembele be kartan tang de jube la tagarin fete mala wotumo koy ñabe tilin ni man sabale la ban ala ha eti famma jila seko akumar bakira de woto ni mol manje fahamu isa fahamu don bi kanyum muta ko ni man salo be kullo kan don yemum fo salo kullo kan ma nyaka siaje bakira wa ma nya sianyim be ni pare tala momel ko sal sifa ka Allahu akbar Allah nge ko ka fatiha la kara ande nta be nyini ngito le afode anta ko nke ka men kara ka ma mira mu fatiha kada Allahu akbar ni ko dame Allahu akbar alhamdulillah fala ya wata alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونيا الله الحمد لله رب العالمين والمشكل نتبان سلا يمين كان ومجنتي نيكم بنو داس الله إبا مو حوجلا إبا تكمل no dol sida hana ta yani ko wisi kola imi femme mu wisi la ebe mo hawjala ebe ta kam minto ebe la alkiyama la dada kan ila yawmal qiyamah bol ay imam mello nga nyininka usa singa jino fo molen ka ni mam molon kana mal imam mello nyininka de ni tama nyininka roke lumbe sila ibe ta nyininka la de ni tamela dino nyininka duniya jang membe nugundi tamo nyininka ye jolon dinko kono luwo lung fele bene te nyininka la wolta malle tama lumme ye jolon dinko ha fele bene an kan e bulotilinna afala lumme ya mari jolon dinko kono iba fala wonyala ya ita ka ko wuleni nko lumme ya mari jolon ya mari bula dinko kono fele bena wo mari nyininka la wolta mallala يا امين يا ربي اها فيدا ما الله فول yo ngaboto silang ngaboto bitum ala mu ala ya sona ya mu mebe kambe so jata kende yala amin sioni labanya nyuma sinana dum kar wato katan nambake kananna muna fangolu kan puru nyanta ka melody la solo fole badu nyajube wato ben jam fakana mul fanan ben nyintebena be jube wala asiata bake isa itande fanan sila wato jumale ben sotono la kotake puru jama sa faham no dimaso okay dimaso ning tenon nin talato puru isaje sa fahamu wanyama ade ñebe konton la moyre la ñumal ñebe konton Gambia Senegal ya be ngankaramo kundankol konton baake sillalu nkaramo lamu mbitangal lamu ntanyina no lela abadan silla kundankolu ñe konton baake oron fangam bitan konton ano ñon promo ñe bitan konton fangam bitan konton naten mbulu ase ken mbulu kuti bada sa ye bitan konton yo sila fo bitu be men kono silang wato dum fang bantalo nyanta ka na famu soto je nyanta salo mun ke suro je ani nyanta ka muno karam wala ala mal comme toujours ka fanya menna nsaka ta an kabi hakili bulandolum du kare suto nyi mbetembo men to ten jannin salato te ma wati fanu mbala boto de yeminiti lulu dam mata hannabe kala lo fulale to walla lo nani ya sal imanan wa ihtisaba lillah baraje nyino kan ala taala man so damma kamma du kare momo isuwo kenole momo suwo kenole kana to ten kundi wonyama fana e kara ala to fin komba ketili bula suta wulara wato mume bela wo mu mari yen ha junubi kafaroleti anin nemo soto
yo woto kammala hanin bi nsinana dum wo bunda nyin kono la ka kono to diyala mogol yen kato addinu nasiha dino mu nyo kono to diyalati komen ka fanya men dita mari yewo keno ni manyi salinya keno ete nyawo nyano woke ibe barajo sotlale ala la joro man ke jong la joro te de dole yana yafo ko sa bantale ja nga beedi kari nyolla ala la joro toti ala abuka ba wo bulu hani ab siyar na abuka ba wo bulu woto wa kammala alamu ala beso manta bengla bizahi sayyidul wujudul mustafa sallallahu alaihi wasallam yo comme biiten kunu nga fala nu bi niyano ye arka woro sali teli woro wula dolu bi wala mulowolo alfatiyo kola yakul ya ayyuhal kafiruna karan sinya woro wula na ayata rabila mun etatili woro wuloti ni tadum man kul ya ayyuhal kafiruna no salimen kuma ya ta doron kana filo sali pour que mo holi suku ala bato kan kuwo fan kumu wolati ni tama lo woro salo keno e man lo fula salo keno walla eta ko eta wakela eta simen keno woke tanku da yana filo sali ne wakeno arka wa arkan kuli ho sinya manam kuli ya ayyuhal kafiruna sinya woro wala fatiha kola folo woro ha salamu alaikum saba wala mu lo worote nin aya tara dum comme bi doli beje woli be tilisay isilo fula sali walo fulo lo wolo kuli huwa Allahu ahadu asinya tannim fula lo wolo lo fula الفاتيو كولا إلى لو فلو الحمد لله رب العالمين فولا الضالين يقول هو كران سنياتا نمفلا لو فلا نيانكو الحمد لله رب العالمين فولا الضالين يقول هو كران سنياتا نمفلا barajo men bata sembo wata ko men boato la banga kamala ni tama woli keno isi men salino e taye wo sali ya ala dani falas yam fam mume pe yen kana duye kumu dam maye ha woto kamala mbadi ngodu kumoto sinatu maliki bulu alay maliki sano e maliki sane bulu kato mala hiji kalamuta e albadi malam yaqub sise bakadaji sato kono anin maliki sane alay maliki sane wala alni wala kacal soto kawali be hakke dani ngake kono to diyale kamma doron ñim be numa yala doron fa ala simbe so khairala alamu alay be so khairola bizahi sayyidul wujudul mustafa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lidunga kulor mul fo aninga kuma kawal mul fo nan fu yalam ko be jigger la facebook live ani mul yaram ko be lamma ka radio la ani audio la for mol to tare bitum ba faram ko ala barka bake baddo ñin tambe na jama fanan beke la ma bitum be dépense fanan ñi ngam wala mo sponsor ti bajale ko ngaje ñin kuntum ka ke dépense kenya ka o dal semba ndi fanan ni ala son tan en kare ñola di masilum soto bitum ni sponsor so da be dara bake sa mo programme mo ni sa continue ko be banna lirum ba fanan ko momon be fi ala barka bake al badima alaji malik sane woni alaji cheikh da wasise lirum ba fanan ko ala barka alma sutu karo inshallah wassalam